Itum dak Singhason alongri APHLC asong. PMA phu, Sar J I Kathar alangli tame. Laso keselet keserai jeni se Bongo Sena si nangcherai lapu ke sar. Kardom, don marli. Pini APHLC tiri PMA phu, Sar J I Kathar nangjaponsi. Pini Singhason homosti, Rongnogor along, Longkathar Ingti arong along. Pini soke ye aphan nangbarlo jo, non dambomlo adim, lahenlo hidi ke. Oh, lahenlo jo hidi ke. Lasi, APHLC along kam klem rapet. Kadokave man kedo kethe keding atum do-an aphan tame neli kin pen atum aphan choningrilo. Penang 2023 aningkan ilitum asar J I Kathar nangjaponlo, lasi ilitum sai katiki mate sok ke-e. Labangso akam abang ke itum APHLC tiri PMA phu Sar J I Kathar alanglisi itum aphan nangjaponlo. Lasi ahomosti tin tame labangso akam abang ke klem-etji aphansi neli ahin pen tame choningrilo ba APHLC Central Committee pen tame labangso alam abang ke pachinilo. Jo, ekdom ne APHLC tiri PMA President sir ta ekdom cheri di-etlo jo. Apu chiphung laplo non ke dani aphan dambomlo jo. Ahidi longle dap prangpo jo. Ho, lahenlo hidi ke jo. Neli kengsak. Neli kengsak so dak Singhason alongri. Itum dak Singhason alongri APHLC asong pen Longkathar Ingti arong, Langchithing arong. Dak nelitum rit hei kheti klemvek nangji. Kheti klemkle te itum adet kerai un-e. Laso alam ahok alam. Lasi nelitum APHLC pen lasi kroidunlo. Lasi pini APHLC pen Singhason a constituency kedo-an atum ketongsi dak sok ke-eji lapen kili kephu akam nelitum klemlo. Lake kadokave ta klemhur nangji, ilitum adet lapu kali. Lapen keklem ta ketong akam lake abotor ateng pen klemdun nangji. Lasi pini nangkedun atum aphan an, lapen lason kheti keklem bom, sok ke-e bom, hai kebai bom atum aphan an ta chorolo. Neli lam lapu-ansi pini ke kangtonlo. Kardom. Ke ta pangcheng na. APHLC Central Committee tiri PMA phu Sar J I Kathar alangli tame sai tiki nangji pu alanglisi itum aphan nangthanlo lapen nangjalo. Lasi pini Singhason homosti arlo alangli sok ke-eji aphan vanglo. Ta sok apeng chiponbomlo non ke-edamji aphan. Keklem kelang atum, keklem kelang atum an tame klem nangpo. Ne sopo arkoi aphan ta sok pape-elo. Oh. Aphrang. Mentu ningkan lo mo sir? Lake 1980, ko-an lo, 86 ma lo ma roko. 86. Sok pape-elo. Oh. Ha, itu. Hem pondet si. Acha. Hatika. Nangli DC asai klem ke mentu pen sir? Neli ke 1991 pen. Oh. DC asai klem pen DC cheplangdet ahut lo. Sok ke-e. Sok ke-e thu. Oh. La DC asai klem klem ko ta nangli e bom sir? La kachebai thulo ke-e chot kalilo. Oh. Kachebai atum lo netum ke. Oh. Mepik lo sir. Ongdung Karbi atum ke sai ketiki therak puta chethan mati sir di. Kalang. Inghan, inghan kachepiruk katherak. Katherak. Aja ha tu. Oh. Seta nangli inut IAS retired, DC amonit. Abang pusi sok ke. Pule non abang ke amek pang-etpo sir. Prang nangkokpo. Prang nangkokpo. Prang pri det kekivirpo ke. Oh. Laso keselet ketherak jeni se Bongo Sena si nangcherai lapu ke sir. Karbi ahidi. Bongo Sena atum itum alongli kapacherai longledetji aphansi hidi ke itum methang si klem-et nangji pu abang le. Kalang lo sir. Oi, to. Neke non ya nangkebaidun un-elo. Kelang ke tu, anung anatthu ke etang ampot dong sulam lam de, sir. Sir, dat ko. Ning arong di soke. Sana ija tangke inde thang oi. Karbi Anglong arat aphan sir ason ason akimi alam kethan pon apot pini Karbi Anglong arat atum ningti samulo. Salu sop. Kita pun cengki. Niki sok ilang ta itum asar kita pun sok ilong chitlo. Ilong chitlo. Ning arong. Dulu lo itum asar aphan along kita pun.